Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni khoa isei diu hile Facebook page iti sem ding ham ti hi isei diu hin. Ipi jeh a Facebook page sem ding ham ti hi isei doh nom uvin. Facebook page hi monetization che thei ahi. Chuteng le Facebook page a monetization che na dinga chu criteria itobang ham ti ga veu hite. Facebook page na sem jou teng le 10K followers angaiyin, chuteng le 6 lakh views ti taute. 6 lakh minutes view aum angaiyin, hichu 60 days sunga tiute. Hiche days sunga chu na suhlhinga ahile na Facebook page chu monetization che thei ahi ti chu iga sei u hintin. Chuteng le Facebook page hi aphatchomna chu YouTuber ho dinga adehsetna chu YouTuber hon YouTube a video i upload nu khu Facebook page a jong i upload thei u ahin. YouTube a na min koi bang banga chu Facebook page khat jong na kisem a, hiche a chu YouTube a na video sese jong chu Facebook page a na koi ahile monetization criteria chu na suhlhing teng le both side na income na nei ding ahi. Ani a chu YouTube a jong income na nei thei, Facebook a jong income na nei thei. Ani a income na nei thei ahi. Hia chu thil phachom tah ahin YouTuber ho ding dehset in video sem ho dingin tiute. Hi Facebook page jong apoimo mama in. Hichun Facebook page hi iti sem ding ham ti chu tuni kho hin ahelou lai ho dingin ga sem u hite na. Ahesa ho chun Facebook page mi tampin jong nei tan tin. Hinla ahelou lai hon Facebook page chu iti sem diu ham ti chu tuni kho hin ga sei u hitin. Alhung kei in na ven lang Facebook page iti sem ding ham ti chu ga veu hite. Ahelou lai ho dinga kahin vetsah ding ahi e. Tun Facebook a kalut tan, hiche hi kaloinu Facebook ahin, iti Facebook page chu sem ding ham ti ga veu hite. Amasapen in hiche langa hi veleu chun, jet lang achung langa hi line thum kikai aume, line thum kikai hi. Hiche la hi click le chun, anoi lang hi tol suh le chun, hiche ahin. Anoi lang hi vesuh le chun, page akisun in hiche ahin. Page kisun na la hi ga click le chun, hiti hin hung um intin, page kisutna na click jou teng hiti um intin, hiche a hi Facebook page khat aumsa aumin. Hiche hilouvin achung lang hi, veilang achung lang hi vele chun create akisun in, CREATE, create akisun in. Hiche lai tah hi na click ding ahi. Hiche na click jou teng le vele chun create your page akitin. Get started hi anoiya blue color a kisun hi click u hite le. Hiche na click jou teng le hiche laiya hi Facebook page create thei ahitai. Tuhin keiman ihet theina diuvin min khat ga sun ing katin. Francis ga sun ing katin. Francis Kuki ga sun inge. Francis Kuki. Ahi thei tan. Francis Kuki kasut hi in. Tun hiche a hi category hi, ipi category a kasem ding ham. Technical lang hi ding ham, vlog hi ding ham, blog hi ding ham, ti chu ga veu hite. Ahilou le, health and beauty hi ding ham, music lang sang hi ding ham. Hichu eima category chu aum ngai jin. Hiche hin ga ve nge ken. Digital creator ga sun ing kate. Social media agency jong pe thei hin cha hi. Hinla digital creator pa hi ga select ing katin ken cha hin. Creator. Hiche category a hi nangman iti lang sang nabol thei ham. Example a vlog ahile vlog nasut ding ahin. Ahilou le ipi lang sang nahi thei na lang sang chu music ahile music ti ho chu a category hi nape ngai ahin. Tun digital creator plus ipi ham na nangma thepna lang sang chu ahilou le Music jong, music and band jong i select thei. Ahilouleh, kicheina lang sang ahi jongle i koi be thei. Music and band jong ga koi ing katin. Chuteng le supermarket, ahilou market store i het theina diuvin ga koi ing katin. Thum bou kikoi thei in thum hi keiman ga select ing katin. Digital creator, musician or band or supermarket or convenience store. Thum ka koi hin. Tuhin Facebook page chu create ga bol taute. Anoiya um create kisun hi ga son lang. Tua hi biodata, website jong pe ngai in, email address pe ngai in. Chua hi ga sun u hitin. Page hi describe what your page is about ti hin. Na page sem hi ipi lang sang video ham na ha upload di pa chu. Hiche lai hi na sut lut ngai. Hichin digital creator kiti hi jeh chun, chua hin ipi pi ham. Example a vlog ho ga sun ing katin, music jong ga sun ing katin, health related. Chu thum hi ga koi ing katin, health related ti jeng katin. Ahile, aban hi website hi koi da ta diu tin, email jong koi da ta diu tin, phone number hi jong hi koi da ta ding katin. I het theina diuva bou example a ka ga bol hi in. Tun address ga sun ing katin, Manja City, Diphu ga sun ing kati ken. Diphu, India. Pin code hi 782461. Hichea na page hi het di khat chu cha hi. Niseh a kihong di ham, phat thin a kihong di ham, 24 hours. 24 hours ti jeng ute. Tuhin next a me ing katin. Tuhin veleu chun hiche lai hin ahung um tan, Francis Kuki, edit action button akitin, next hi ga me pai ing katin, adang khoi dang katin. Ajeh chu page sem dan bou kahin vetsah got hi jeh chun. Next ga me pai kit ing katin. Tua hi page a dinga hi mi invite kabol thei hi. Page like hin bol ding hi. Mi phabep ga invite nu tin. Cha hi select 144 kiti hi ga select jeng katin. Invite send ga bol ing kate, page like ahin bol diuvin. Invite chu send kabol tan, tuhin. Ahile, tuhin next ga me kit ning katin. Tua hi page notification on your profile on here, marketing and promotional email about your page. Chi hi tin off in um in tin. Done me leu hen akichai ti khatvei a dinga. Done ga me ing kate. Welcome to your new page akiti tan, page chu sem chai tauve, start tour ga ti. Chi. Chi. Chi hi tan, page hi sem u chu. Tua hi page hi aum tan. Hichea hi lim ho, ama lim ham koi ding. Chea hi video ho jong upload thei hita in. Hichea hi video jong khat le ni chea hi post thei hite. Chi ga upload ning kate. A title ho jong sut da jeng katin, ajo teng ga delete kit thei hi jeh chun. Chi hi, tua hi post ka me le hi jeng in, hiche lai hi post ga me ing katin. Chi video ka upload tan, chi page hi, hiche lai hi ve leu chun Francis kiti, Francis Kuki kiti, anoi tah a follower khu 10K ahi ngai in, watch hour hi 6 lakh minutes tiu te, 60 days sunga. Chi chu ahin criteria chu. Chuteni chu alhin ahile Facebook page jong monetization na kibol thei ahi je. Tuni kha Facebook page sem dan iga vet u hin tin chan chu hita hen lang. Aphai ti uva ahile, iloi ipai ho, ahe dinga nagel ho, share ana bol u hite le, kakipah e, chan chu hihen. Tata, bye bye.